Ya ndizona zona ana ma 2K ndamene akuvura kumene ana ma 2K ndamene akuvura adzazindikira mochena mana kuti kodi tinkapanga chiyani anthufe tinkatsata ziti chifukwa DPP yo mukayifufuza yalamula zaka 14 mulamulano wa democracy omati pali democracy 14 years ikulamula dziko la Malawi koma chilipa nsanje palibe tingaloze kuti DPP idapangako chinthu ngati ichi chokhudzana ndi dziko lino chidzilibwetsera forex ndalama za mayiko akunja palibe. Ntchito imene amagwira DPP ndikugulitsa zinthu za boma, kugulitsa makampani aboma, kugulitsa zinthu zosiyanasiyana kumapeto kwake ndiye wationa kuti makampani aja athaitha zina ndi zatamaliza ndiye uja ena adabwera kudzagulitsa ndege ya Malawi ija ena kodi tipanga chiyani kuti peza forex ndiye muja adakagulitsa Malawi Service Bank muja basi chilichonse chatha moti kubwera ku DPP ngati ngadzapitiriza kulamula ndikulumbira pano wodi yenga mudzayisunge kutsogoloko Malawi Reserve Bank idzagulitsidwa, Reserve Bank of Malawi idzagulitsidwa adzagulitsidwa na DPP yo adzakuza kuti bank imeneyi ingati dziko situpindula ndiye imene tipange tiyigulitse tipange mwakuti zili mwakuti basi ndalama zidzipangidwa transfer kujeni ku FDH bank ya ujeni ya muno mwenzi wa uja Tom Mpinganjeni adzayipanga choncho ndipo zimene zachitika kutsogolo kuno ngati dzikamira pamavota dzimene zopanda tsogolo zimene za anthu ndi zitsiru zilibe progress iliyonse dziko likutati likonzere ayi ndiye potata kumananso ndi anthu ovota pesa ndi zitsiru ngasevota tuli makhala kuchimanga ndakagulitsa ka banki kaja adagulitsa ka banki kaja amaraka lero amakagula kachimanga kaja kakukenya kuti dziko lakaliti basi amachibwetsa ku Malawi kuja ndikumachigawa mmakwalalamo anthu ali DPP yabwino kuti akawagera chimanga chaulemu koma ndi chipani yoti chilibe tsogolo 14 years kulamula dziko palibe angaloze kunena kuti ife tidai kuanzako Malawi kaya ku Tcholo kaya ku Mulanje kaya ku Nsanje kaya ndi ku Chikwawa kaya ndi ku Chiradzulu kaya ndi ku Phalombe kaya ndi ku Mangochi kaya ndi ku Machinga kaya ku Baraka kaya ndi ku Cheu tidakuanzako ife Malawi imo ndipo Malawi akuti boma lakuti pamaoneka bwino ifa cha ife kaya tipita kulilongwa kuja kaya ndi kudedza kaya ndi kusalima kaya ndi ku Mchinji kaya ndi kunkhotakota kuti pakuti ife dabangako chituko cholozeka sangaloze kakhala pang'ono kaya tipita kumpoto kaya kuti kuchitipa Rumphi Karonga kaya kuti kunzuzu palibe angaloze kuti apa tidapangako chituko chakuti chooneka ngati dziko ndipo dziko limasangalala kuti DPP idatipangirako chituko ichi ende chimatibwetsera forex mdziko muno palibe zonsezo sizingapanga koma anthu timakhala busy kumasapota zitsiru ngati zimene zopanda pake anthu zilibe tsogolo lomwe kuti DPP kulibe munthu otsogolo mwe kuyambira apresident aja ndi munthu opanda tsogolo nduna ndiye madziwo zonse achina Norman Yesale achina na Malomba nduna zokha zomerera mbali nkumati uzingatumikira dziko anyamara omerera mbali ngati amene nkumati utangatumikira dziko lingayenda ndipo timavuto atali kuchimanga basi ndimene timangozioneramo basi kuti atete dzisapota chimangacho magetsi kumangozima madzi ndi madelene mpaka matha mwezi osatuluka misonkho paliponse munthu nyumba udagula njwere wekha udakakhomera msonkho ugula malata udakhoma msonkho ugula simenti ukayikaso umangatsa nyumba ija zonse ukwanitsa zonse zitheke zofunika ndalama zokha mpaka udapereka misonkho zonse kuzitheke ukatenga munthu walende kumuyika nyumba muja dzikuzodzilipesa msonkho ena kumasapota zimene kuti zikuyenda meneko zomvetsa chisoni kwambiri dziko lathula silidzatukukaso basi mpaka lekale silidzatukukaso fati masapota zitsiru zanthu zodzilibe mtsogolo lomwe pita munthu kamangokhalira akachaso kupeche house uko aliphe kuyambira mulamuliro wake madi ambopatsidwa nduna ulamuliro wa Phingo adapatsidwa nduna za maphunziro ndi matemo angati amachirika kumaphunziro ambirimbiri ena kwaladza musintha kumuyika nduna ujenu ya kaya ndi foreign affairs imeneja
ndakazemba ngati adathamangitsira mulamuliro unduna wake uja adathamangitsira akazemba amaiko ambiri osiyanasiyana. Tiyena adadzakhala president from 2014 kudzafika 2020 ndiye muone zimene zinkachitika pamene paja pachachitika chani chaphindu zosolongosoka pano lowaso 4 months yokha mwachitika madrama angati achina Victoria Bobe aja zosolongosoka zokhazoko mwenye nduyu wosowetsa achina Chisaleni zokhazoko zosolongosoka umene ulenda kuti private trip president wa dziko akenda ulenda private trip ponjezerapo achina Genius akuti maulenda kuti private trip zonsezo sangalankhule mangoziombera mmanya uzilebwe dziko osauka ngosokabe akuti zinthu zikuchipa kaya zinthu zikuchipa zake ndikuti kasi ndithu kumvesesa makadeni akuti simenti 27,000 chokuyenda ndikucholoko pamene muna kumango saonengera chako da project amonengera chako mango chindi chokuyenda nakusa 27,000 simenti anthu amvesa chisoni munthu simene amasapota na matukeyo adzazindikira kadzambozindikira kutsogolo kwambiri akazakulakula kuti masapota zitsiru mdziko muno chifukwa dziko tusilo tuko kuli Tanzania kuli Zimbabwe kuli Mozambique tili ndi South Africa tili ndi Zambia maiko onse likapanga around kalelo adali opikisana ndi Malawi pachuma koma lero Malawi ndi dziko lokhalira kwambiri chifukwa chani anthu amene timavota afe mitu yathu ndi yoganiza mozondoka timasapota zitsiru zoti zilibe tsogolo ndi dziko lathu ndezovuta TPP sidzakoza dziko imene ija basi idzathekaso alowa pano palibe ulo chimodzi chikusinthika kuti ichi kulamulira president chinthu chake chikusintha usachisoni mbale wanga.